Okupatsirani nkhanizi nzika zokhuzidwa pansi pa kampeni ya Zatikwana layamba ntchito yomwe cholinga chake ndikupempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achotse nduna zachitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma ati chifukwa cholephera kuthana ndi mavuto ku nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Mkulu wa kampeni iyi Taweni Simbeye watiuza kuti gululi luganiza kuti ang'oma akanika kugwira ntchito yawo ndipo ku ndunawo kupite ena omwe angathane ndi mavutowa. Koma nduna yona zofalitsa nkhani yomwenso ni mneneri wa boma Moses Kunkuyu yati kusankha komanso kuchotsa nduna zimakhala m'manja mwa mtsogoleri wa dziko, komabe iwo ati ena mumadandaulo omwe anthuwa ali nawo ayamba kale kukonzedwa. Gulu la Malawi First lati lichita zionetsero zokwiya ndi boma pa 8 August chifukwa boma lalephera kuyankha madandaulo awo okhuza misonkho, mavuto akalembera waunzika komanso ulamuliro osakomera anthu. Mtsogoleri wa gululi Boni Kalindo wati kukhala chete kwa boma pa nkhanizi ndi chitsimikizo choti sililabadira zokhumba za anthu. Nduna zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu sanayankhulepo pa nkhaniyi, koma mlembi wa bungwe la NRB Mphatso Sambo wati mavuto onse okhuza kalembera waunzika akukonzedwa. Mtsogoleri wa gulu la Malawi First Boni Kalindo wati kuchokera pomwe iwo adapeka masiku 10 kuti boma lithane ndi madandaulo awo okhudza misonkho ku bungwe la MRA, vuto la kalembera waunzika ku NRB komanso mchitidwe omanga anthu pa zifukwa za ndale, akuluakulu a boma sanabwerebe poyera kuti akumane nawo. Akalindo ati gululi likuyima limodzi ndi anthu omwe mawu awo samveka kwa adindo komanso omwe amaponderezedwa posinda zinthu mdziko lino. Akhala m'matawuni monse Blantyre, Zomba, Lilongwe, Mzuzu, Mangochi, masite wonse palibenso kubwerera mbuyo because siti kupanga drama pano paya. Akanakhala kuti ayamba akanatiyimbira ife phone kuyimbira Malawi First ifache tinapasa ulemu ndipo ife tinachita kuwabwerera live pa Times. Live itu kuti azimva straight kumene kuja ku ministry kuja ndikuboma kokuma kuti nga amalawi ngati ndife adala. Poyamba nduna zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu idalangiza gululi kuti lizitsogoza zokambirana likakhala ndi madandaulo kuti azidziwa zomwe boma likuchita pa nkhani za mtunduwu. Padali pano mlembi wamkulu wa nthambi yakalembera waunzika ya National Education Bureau Mphatso Sambo anakana malipota gululi oti ntchito zawo zakhazikika mchigawo chapakati chokha. Pali panopa tayamba mop-up registration kalembera wapadera amene akuchitika maboma monse ndipo kalembera akutsogozedwa ndi bwana mkubwa kapena kuti DC paboma lililonse lija. A DC wadekuti full council yawo akuthandizira kuti kalembera maboma lawo lija ayende bwino. Pa 17 July 2024 gulu la Malawi First lidafunsa boma kuti liunikenso ndondomeko zoyikira misonkho pakatundu ku bungwe la MRA kuthana ndi mavuto olemba anthu ku nthambi ya NRB ndi kuti lithetse mchitidwe omanga anthu pa zifukwa za ndale polemekeza malamulo a dziko lino. Sukulu za sekondari 2000 komanso ofesi za boma 500 zikuyembekezeka kukhala ndi internet pansi pa ntchito ya Digital Malawi Acceleration yomwe bungwe la Public Private Partnership Commission ligwire m'malo mwa boma mzaka zisanu zikudzazi. Mkulu wa bungwe la PPPC Patrick Kabambe ndiye watsimikiza izi pomwe bungweli linakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yona zofalitsa nkhani kuti afotokoze mmene ntchito yoyika internet mu nthambi za boma yomwe inayamba zaka zisanu zapitazo ikuyendera. Unduna ona zokopa alendo walimbikitsa amayi ochita business kunja kwa dziko lino kuti ayambe kuchita business pa internet kuti azipeza misika yochuluka kukuza business zawo komanso phindu lochuluka. Nduna mundunawo Vera Kantukule ndi wapereka chilimbikitsochi potsekulira maphunziro omwe bungwe la Komesa lakonzera amayiwa. Mmodzi mwa amayiwa Esther Aida Chebuka wati business zikuluzikulu zikuchita bwino kale pogwiritsa ntchito njira yomweyi yogulitsa katundu kudzera pa internet. Kampani yopanga website ya Angle Dimension yati yayamba ndondomeko yothandizira mabungwe obwereketsa ndalama kuti adziyendetsa chuma chawo pogwiritsa ntchito njira zamakono kuti atukuke. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu wa kampani Richard Mtukula, ndondomeko ithandiza mabungwewa kugwira ntchito pogwiritsa ntchito internet ndi ndalama zochepa polembetsa. Muonera nkhani pano pa Zodiac. Tindi zambiri posachedwapa khalani pomwepo.
The Ministry of Finance and Economic Affairs, through Department of Accountant General, would like to notify the general public and all government suppliers of goods and services that it has changed the design of the Proof of Payment, POP, for payments that are processed through the Integrated Financial Management Information System, IFMIS. The change, which came into effect from 9th July 2024, follows enhancements which have been made in the IFMIS with a view to improve on-payment efficiency and the broader aspect of public financial management in government. The old POP will continue being in use until 31 October 2024, but only for payments which were made before 9th July 2024. The general public and all government suppliers are therefore called upon to take note of the change. naye nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisu upeza. Yogawa bungwe la Chewa Heritage Foundation chefo likukwita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womudzachitika loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa chefo a Jime Chikuni pa 0999218116. Tiyeni tonse kuti tikasangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa. takulandiraninso muli ndine Chance Mauzabanda. mitu ya nkhani zathu. nzika zina zokhuzidwa zautsa pempho kwa President Chakwera kuti achotse ntchito akheni zikhale ng'uma ngati nduna yoona za chitetezo cha mdziko. Sukulu za sekondari 2000 zikuyembe ya minyanga ya njovu ndi zipembere. Chomwe chachitika nchonena kuti panali anthu awiri, Eliza ndi Lonex, amene amagwira ntchito ku nyumba kwa Mr. Omar Nadini amene amakhala kulimbi. Amene wawa akugwira ntchito kumeneku anapeza zoti nyumba mwa muli minyanga. Anayitenga minyanga ija ndikupita nayo kwa zinzawo amene amakagulitsa. So apolisi ma detectives aba Blantyre ndi amene anakumana nawo atagwira ndimene amalondola kuti minyanga ya zipembereyo anayipeza ku nyumba kwa Mr. Nadine amene kuti apitidwa atakafufuza nyumba moja anakapeza kunena kuti muliso minyanga ya njovu. Anthu amenewa amagulisira zinthu zichakumpemba komano panopa ali ku Blantyre Police Station. Tikuyankhula pano anthu apitisidwa ku koti kuti akayankhe mlandu wawo. Ifeyo ngati apolisi mwina tikhoza kuwauza Malawi kunena kuti akuyenera kuti akhale ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti ife apolisi milandu ngati imene iyi tithana nayo chifukwa chokuti panopa tikunena pano tinamba kugwira ntchito limodzi ndi anzathu a wildlife nde akhale ndithu ndi chisimikizo chonse kunena kuti milandu ngati imene iyi ichepetsedwa komanso anthu amene akupanga milandu imeneyi akhala akugwira.
Bungwe la Theatre for Change lati chitonzo chimene amayi oyendayenda amakumana nacho mzipatala zaboma chathandizira kufala kwa akachilomboka. Wapampando wa bungweli Robert Ngayaye wati bungwe lawo lachita kafukufuku amene anapeza kuti anamwino ndi ogwira ntchito ena mzipatala zaboma amalankhulira amayi oyendayenda mawu onyoza ndi oweruza zimene zimachititsa kuti ambiri asamapitenso. Polankhula ku Lilongwe pokhazikitsa ndondomeko yatsopano yodziwitsa amayi oyendayenda za ufulu wawo ngati alandira chitonzo, Ngayaye anati ambiri ndi okhumudwa ndi mchitidwe wasala kamba ka ntchito yawo. Ife ntchito yathu yoyambirira ndi yogwira ndi ntchito ndi anthu amene timanena kuti they are marginalized, amene zimakhala zovuta kuti apeze thandizo ku chipatala. Amodzi anthu amenewo ndi anthu oyendayenda, azimayi oyendayenda. Ndi cholinga chathu choyambirira nchoonetsetsa kuti azimayi amenewa ndi atsikana amenewa akuthandizidwa monga ndi vuto lawo, posayang'ana kuti iwo ndi ndani. Ndiye titapanga kafukufuku ndi anzathu a Female Sex Workers Association tinaona kuti pali vuto limene lilipo limene likukhudzana ndi maperekedwe achithandizo kwa azimayi oyendayenda, amasankhidwa ndi kusalidwa. Ndi zimenezi tinaona ngati kuti ndi zovuta chifukwa kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu olandira chithandizo popanda kuyang'ana kuti kodi ndi ndani. Ndiyeno ife tagwira ntchito ndipo tayiona kuti ndiyofunikira, ndiye timagwiranso ntchito ndi anzathu aku unduna za umoyo amene aona ubwino wake wa programu imeneyi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la amayi oyendayendawa ndi Abule Kwacha. Yambi ndichonena kuti kuwavomereza kuti ntchito mwakugwira ndi yololedwa ndikukhala ngati timabwerera mbuyo pamene popo ngati ku Malawi. Ndiyeno pachifukwa ichi mwina kugwira kuchipatala sathandizidwa mokwanira, ndiye chifukwa tinaona kuti tipangepo kanthu kuti azimayi azithandizidwa moyenerera. Ndizoona kuti ndi kusathandizidwa kwa amayi aja oyendayenda kumapangisa kuti chiwerengero cha HIV chikule, chifukwa kuti ngati sapita chipatala sakupasidwa zowathandiza kuteteza. Mpingo wa Katolika wayamba kuphunzitsa akhristu mu mpingowu omwe akaphunzitsa anzawo zakuyipa kochitira achikulire nkhanza powaganizira kuti ndi mfiti. Wachiwiri kwa mlembi wa bungwe la maepiskopi ya mpingowu ECM Bambo Joseph Sikwese wali ngakhale kulira moleteza anthuwa ndi zokhumudwitsa kuona achikulire akupitiriza kutonzedwa mu njira zosiyanasiyana. Nobeti Mzembe ali ndi ripoti. Malingana ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa Episcopal Conference of Malawi Bambo Joseph Sikwese, chaka chilichonse la Sabata loyandikira pa 26 July mpingowu umakondwerera Ana ndi Joakim Oyera omwe ati ndi agogo a Yesu Khristu. Choncho akuphunzitsa anthu mpingo kuti akaphunzitse ena za chitetezo cha achikulire. Mpingo wa Katolika mwezi wa Julai Sabata imene imakhala pafupi ndi 26 July timapanga chaka chokumbukira anthu okalamba. Chakachi chimachitika pa dziko lonse lapansi. Ndiye this year chakachi chinachitika ku Mzambazi mu Mzuzu Diocese, and for this chaka to be more meaningful timaganiza kuti mwina tiyaphunzitsa Khristu athu kuti aziwe kuti ali ndi udindo osamalira anthu okalamba komanso akuluakulu. Iwo atinso mpingo ndi okhudzidwa kwambiri kuona anthu achikulire akupitirira kutonzedwa powaganizira kuti ndi amfiti ngakhale lamulo lowateteza lilipo. Choncho anaganiza kuti mothandizana ndi bungwe la Malawi Network of Older Persons Manepo aphunzitse anthu omwe akaphunzitsa anzawo mpingo zakuyipa kwa mchitidwewo. Mogwirizana ndi Bambo Sikwese, mkulu wa maprogramu ku bungwe la Manepo a Goodwill Thunga, ati Amalawi akuyenera kugwirana manja kuteteza anthu achikulire ku nkhanza zosiyanasiyana. Amartha Kachale a zaka 67 achipani cha Reggio Maria kuchokera ku parish ya St. Peter's mu diocese ya Mzuzu ati akathandizire kufalitsa uthenga oteteza anthu achikulirewa. Malo mwa Zodiac Mbumalankhata Bay ndine Nobet Tamba Mtuva Mzembe. Tsopano tuoneza masewero. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa pagombe isewera masewero awiri opimana mphamvu pakati pa miyezi ya August ndi September
pokonzekera matimu a mu Africa ku Egypt mwezi wa Oktoba. Wapampando wa nthambi yoyendetsa masewerowa ya Beach Soccer Association a Gift Chimbalanga watiuza kuti matimu a Morocco ndi Mozambique afunsa kale ngati angasewere ndi timu ya Malawi kuti nawonso akonzekere mpikisanowu. Sambanda ali nkhani yonse. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa pagombe ikasewera ku mpikisano wa Beach Soccer Africa Cup of Nations mdziko la Egypt mwezi wa Oktoba, kumenenso kuli matimu a Ghana, Senegal, Morocco, Mozambique, Tanzania ndi Mauritania. Timu ya dziko linoyi inadzigulira malo ku mpikisanowu potulutsa timu ya Burundi mu ndime ya chipulula. Koma pokutha masewero achibwereza loweruka lapitali ku Salima amene anathera 8-8, mphunzitsi wa timu ya Malawi anavomereza kuti timuyi ili ndi malo angapo ofowoka ofunika kukonzeratu isanapite ku Egypt. Vuto lalikulu limene tili nalo ndi kumbuyo kwathu ndikoti tikakhala under pressure imapezeka kunena kuti tikulephera kupanga sustain the heat. So we just need composed defenders who can amene angathe kuti thandiza kuti zinthu ziyende. Otherwise awonse amene nawo tikakhala ndi exposure yabwino apezeka kuti that composure ayipeza. Pakadali pano wapampando wa nthambi yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa pagombe Gift Chimbalanga wati pali chikonzero choti timuyi isewere masewero awiri opimana mphamvu pakati pa miyezi ya August ndi September pokonzekera mpikisano wa Egypt. Malinga ndi Achimbalanga, Morocco imodzi mwa matimu amene timu ya dziko lino anasewera nayo ku mpikisano wa Kosafa mdziko la South Africa miyezi ingapo yapitayo, ndi Mozambique afunsa kale ngati nkotheka kusewera ndi timu ya Malawi kuti nawonso akonzekere mpikisano wa ku Egypt. Anyamata akhali mshepi, anyamata akhali okonzekera, komanso wena anyamata wena amene ali othamanga bwino akhalenso included mu squad imene ingabwere kutsogoloko. Tikudziwa kuti AFCON ndipo mpano, komanso pali promise, pali chikhulupiriro kuonera kuti wena ndi wena akufuna andi chidwi chofuna lowapo dezikhala bwino chimene chingakhalenso chilimbikitsonso yachikulu kwambiri kwa anyamata amenewa. Akuluakulu oyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa pagombe atinso pali chikonzero choti afikire bungwe la FAM kuti ligi ya chaka chino iyambe mwezi wa Mawa malo onse asanu amene imachitikira. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane ndine Chance Mozobanda zikomo pokhala nafe.